Et super arborum cultu plerumque canebant, et super arboreos cisardum magnus ad altum, fulminate Euphratem bello victorque volentis, per populos dat iura viamque affectat Olympo. Illo Vergilium e tempore dulcis alebat, ferte inopes tudes florentem ignobilis oti, carmina oculis pastorum audasque iuventa, Cytherete patulae caecini tegmine. Et super arborum cultu plerumque canebant, et super arboreos cisardum magnus ad altum, fulminate Euphratem bello victorque volentis, per populos dat iura viamque affectat Olympo. Illo Vergilium e tempore dulcis alebat, parte inopes tudes florentem ignobilis oti, carmina oculis pastorum audasque iuventa, Cytherete patulae caecini tegmine.